Solus Jesus Christus salvet. Ariet autem filium, et vocabis nomen eius Iesum, ipse enim salvum face populum suum a peccatis eorum. Etiun eventuno. Dic enim Deus dilexit mundum, ut filium suum unigenitum daret, ut omnis. Qui credit in eu emme, non pereat, sed abeat vitam eternam. Ioan 3,16. Dicit ei Jesus. Ego sam via, veritas et vita, nemo venit ad patrem nisi per me. John 14,6. Non est in alio aliquo salus, non est enim aliud nomen sub caelo datum in hominibus, in quo portit nos salvos fieri. CTS 4,12. Tradidi enim vobis in primis quod et accepi quoniam Christus mortus est pro peccatis nostris secundum scripturas et quia sepultus est, et quia resurrexit tertia dai secundum scripturas. 1 Corinthians 15. Ea 4. Quo habemus redemptionem per sanguinem eius, remissionem peccatorum secundum divitias gratiae eius. Ephesians 1, 7. Por vera sunt qua intelligendum est, 1. Deus tantum te amat, etiam vitam in caelo cum ipso volo. Sic enim Deus dilexit mundum, ut filium suum unigenitum daret. Domnis, qui credit in eu ebbe. Non pereat, sed abeat vitam eternam. Ioan 3,16. Volo abere vitam et signification e emme vobis cum ille. Fer non venit nisi ut furetur et mectet et perdat. Ego veni ut vitam abent et abundantius abent. John 10,10. Nonostante, multi non vitam significantem experiuntur, nec certi sunt, si vitam aeternam habent. 2. Homo natura peccat, proptere a separatur a Deo, omnes peccaverunt, omnes enim peccaverunt et egent gloria Dei. Roman 3,23. Radix enim omnium malorum est cupiditas. 1 Timoti 6,10. Stipendium peccati mors. Stipendia enim peccati mors. Roman 6,23. Sol duplicis generibus mortis. Corporis mors et sicut statutum est hominibus semel mori, post hoc autem judicium. Ibrius 9,27. E Deo spirituali mors seus separatio eterna in inferno. Midis autem et incredulis et execratis et homicidis et fornicatoribus et beneficis et idolatris et omnibus mendacibus pars illorum erit in stagno ardenti igne et sulfur quod est mors secunda. Revelation 21, 8. Od si homo separatur a Deo pro peccaculis, quae solutio ad ante implicem? Solutions saepe videntur, religionem, bonis opera, et bona mora. Sed una sita Deo solutio. 3. Jesus Christus sola via est ad coelum. Hic est declaratio Dei, dicit ei Jesus. Ego sam via, veritas et vita. Nemo venit ad patrem nisi per me. John 14,6. Peccatis nostris plenam poenam persolvit. Nam et Christus semel passus est pro peccatis, justus pro injustis, ut mortificatus nos ad Deum carne,
Vivificatus autem spiritu. 1 Peter 3:18. In quo habemus redemptionem per sanguinem eius, remissionem peccatorum secundum divitias gratiae eius. Ephesians 1:7. Promissam vitae eternae habet, qui credit in filium, habet vitam eternam. Sed ira dei manei in eo. Ioan 3:36. Stipendia enim peccati mors. Gratia autem dei vita eterna per Iesum Christum Dominum nostrum. Roman 6:23. Credere in Iesum Christum o portet salvari. Gratia dei perfidei in Gesù Cristo debet salus. Gratia enim estis salvati per fidem. Non ex vobis, dei donum est, non ex operibus, ut ne quis glorietur. Ephesians 2. To a 9. Omnis enim quicumque invocaverit nomen domini, salvus erit. Roman 10:13. Patio peccatoris, hoc cum fide orate. Domine Gesu gratias tantundem amandum me, peccatorem me fatior, et indulgentiam tuam peto, gratias pro morte tua in crus. Sepulcro et resurrectione domini ad omnes mii peccatorum solvendum. Confido tibi sicut Dominus meus et Salvator meus. Donum tuum accipio vitae eternae et vitam meam tibi trado. Adjuva me ut omnia mandata tua obidiam et coram te delector. Amen. Credidistis in Gesu Christo. Ec facta sunt vobis. Nunc vitam eternam habes apud Deum. Aec est autem voluntas patris mei. Timisit me, ut omnis qui videt filium et credit in eum. Abeat vitam eternam, et ego resuscitabo eum in novissimo dai. Ioan 7:20. Quod omnia peccata tuorum remissa et remissa. Preteritis, present, future. Hic autem unum sacrificium pro peccatis offerens in aeternum sedit in dextera Dei. Hebreus 10:12. Es nova creatio in conspectu Dei. Prima vitae novae tue est. Si qua ergo in Christo nova creatura. Vetera transierunt, ecce nova facta sunt omnia. 2 Corinthians 5:17. Dei filii facti esempio. Quod quota autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios dei fieri eis qui credunt in nomine ei lunga us. John 1:12. Opera bona non sunt nobis salvandorum via, sed probatio seu fructus nostrae salutis. Ipsius enim sumus factura, creati in Cristo Iesu in opera bona, quae praeparavit Deus, ut in illis ambulemus. Ephesians 2:10. Benedicat tibi Deus.